Auto nos quiere yama un danki di curason na Crown Automotives. Ken ta bai ta e felis ganadó? Nos ta haña sa un djis aki. TCFM tambe danki di kurason pa bosnan presensia. Danki pa apoyá nos durante di e temporada aki. Rumbera Network, mas ku klaro danki na bosnan tambe. Tele Curaçao, un danki pa semper habri porta pa nos i permití nos pues hasi diferente entrevista, call-ins, etc. Na tur miembro di prensa, demas miembro di prensa, danki, danki, danki di kurason. Aha, e porta a sera, mi por asumí pues ku ya tur lòt a wòrdu saká. E notario ta bai chèk. Un bes aki nos ta ban anunsiá ken ta e ganador di e Hyundai Creta di Crown Automotive. Food court, tur persona den food court felis atardi. Ai, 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 tur hende ta nervioso, ansioso. Ken ta esun ku ta bai gana e auto awe tardi? Nos ta yama bosan bon bini un biaha mas na nomber di Sambil y tambe Crown Automotives. Danki pa bosan presencia. Un bes aki nos ta ban anuncia ken ta e ganador di e Hyundai Creta 2016. Manera esnan cu tabata ei caba for di algun minuut pasa. Nos ta un placer di por a traha cu Sambil. Y mi kier a bisa bosan cu esaki ta un auto hopi hopi special. E ta full ekipa, boso a mes ta mira, e tin su Mac rim, e tin su power window, power steering, power lock, e tin push start button, e tin hasta backup sensor, ke men e auto aki e tin bluetooth, ke men esun ke gana e auto aki sigur lo ta un persona sumamente felis. Danki ku bosnan tambe a partisipa y mi ta desea exito na un y tur aki presente ora aki. Palabranan pues di representante di Crown Automotives. Laga nos duna nan un aplauso. Nan a kere den e proyecto for di un principio. Cu hopi alegria, hopi entusiasmo nan tabat'ey. Prensa tambe mi ta mira cu t'ey presente. Laga nos duna un aplauso na prensa tambe awenochi. Sin nan e campaña aki lo no por tabata un exito. Mi ta bolbe ripiti, ta mas cu 80,000 cupon a wordo entrega. Anto sin ayuda di prensa e mensahe lo no por a yega ei fonan. Laga nos haci un tiki bochincha pa e oyentenan tende nos. Nos ta ban warda un rato asina pa nos haña conexion cu e hendenan di TCFM. Jason! Nos ta wardando Jason. Nos ta ban sa ken ta e ganador di e Hyundai Creta 2016 Crown Automotives Win Big with Sambil ta yega na su final. Awor nos ta bai p'e un, dos, tres, go! Ai! Aha! Nos tin e kupon, nos ta entregá e kupon na nos notario, señora Chatlein. I si e verifiká ku esaki ta korekto, tur kos ta yená korektamente, e persona tin mas ku diesocho aña, local resident. E ta korekto? E ta korekto. E ta korekto. Ok, bon Jason, awor si bo ta skucha mi. Ok, señora Ifna, bon tardi. Ok, señora Ifna, bo sa di unda mi ta yamando bo? Di Sambil. Bo sa di kon mi ta yamando bo fe Sambil? Ablief? Ok, Shonan, na cuenta di tres, nos ta ban haci hopi bochincha pa e ganador di e Hyundai Creta. Ora nos conta di tres, nos ta bis'é pabien. Señora Ifna, pabien! Señora Ifna, mas mas pabien cu e auto cu señora gana awe nochi awe. Señora Ifna, mi ta mira aki cu ta te na Playa Kalki aya bo ta. Ma mi ta mira aki cu ta na Playa Kalki, Kaya Kalki bo ta. Bo ta kere bo por core yega akinan? Si, mi ta bini. Bon, nos ta warda bo. Un bia mas aplauso pa Ifra! Tremendo. Un danki un bia mas ta bai na Crown Automotives, David y henter su team. Nos tin cu yama un danki tambe na Travel and Tourist Information Center, Tram, Helper, Tele Curaçao, TCFM, Rumbera. Nos tin cu yama un danki tambe na señor Herman Gruber y tur pero tur miembro di prensa cu tabata ey for di comienzo dje 5 di april te cu awe cu ta final di nos campaña. Un danki ta bai na tur nos locatarionan di Sambil. Un pabien ta bai na Garbo Sport cu su cliente ta bai cu e auto, e Hyundai Creta 2016. Un danki na tur esnan cu a participa. Masha masha danki mes. Sambil ta hopi contento. Nos ta spera di conta cu boso pa tur e siguiente campañanan.